Leitung ka Zomipih u le naute, tuni in ah Zomi mun khempeuh, leitung mun khempeuh ah omte in ah i lung ngaihsut ding le hoih taka i ngaihsut mahmah ding ahi thu pawlkhat CNA, CNF te le Tonzang CDF, CDF Tonzang a uk Zo Mumung gongtatpa vai, a thuman lohna Zomite hong simmawhna vai, tu sung teng media, social media i muh ciangin ah i lungsim hong zo in ah, i lungsim hong na mahmah ahih manin ah tua vai genkhopna tawm nei khawm lang ut hang e. In ah kuamah tek in ah na sialsak ziahziah un la, CNF le CDF Tonzangte hoih lohna gen to ding hi hang. Tu sungah, tu sungah kigen ahi CNF, CNA, CDF Tonzang Zo Mumung gongtatna vai bang om hiam cih leh, khatna ah Tuitum ambulance mawtaw pen a kizang thei nawn lo, ZYA te zum ah a kikoih pen laksak in ah, a laksak tak uh ciang Tuitum ZYA te minsiatsak ding kipan in ah, tua a minsiatsak nopna uh tawh kidungzui ah a laksak uh hi cih kitel hi. Hih mawtaw in ah galkap kumpi SAC te galvante puaksak in, vankham bengte a tuamtuam kumpi deih loh vankhamte pua ahih man ka man uh hi, ci mawk uh hi. Tua pen a man lohna thu pen hong gen ding hing. Hih mawtaw tawh kisai ahih leh bang om hiam cih leh, Tuitum khua kipawlna ten lai hong suahkhiatna pen man mahmah hi. Hih mawtaw in ah vankham le van gina lote a pua hi peuhmah lo hi. Galkapte van zong pua peuhmah lo in ah micinate a pua ngiat mawtaw hi. Micina a puak pen tawm nawn lo dingin lamen ing kei bang. Bang hang hiam cih leh COVID-19 sung bang a kinak zat mahmah mawtaw khat hi maw? Hih mawtaw pen vankham bang hang pua man peuhmah ding hiam cih pen kitel hi. Tua i ngaihsut mahmah kul hi. Vankham pua cih thadan ah a Zo lamte mahmah zong cidam lo, zato tung dingte pen honpi khat a pua mawtaw hi cih pen kinak tel mahmah in ah kinak muh mahmah hi. Ahi zongin CNA, CNF te tawh kipawl CDF Tonzang Zo Mumung in ah mawtaw a deih man in ah, hih mawtaw a deih man in ah paulap tuamtuam zong in ah mawtaw laksak hi. Hih thu tawh kisai ngaihsun taktak hi leng Zomite ding nak nat mahmah hi. Bang hanga hih zahta lianga Zomite hong simmawh a, hong bawlsia a, hih banga gamta liang hiam cih pen ngaihsut huai mahmah in ah Zomite in hih bang mite pen bang cih ding, kipumkhat a na sepkhop hun mahmah lo hiam cih pen Zomite in ngaihsut huai hi. Ngaihsut kul mahmah ta hi maw? Ngaihsut kul mahmah ta hi. Zomite hih bang zah liangah kisimmawh nading thu om tuan lo hi maw? Mawtaw khat na leng pen deih maninah zuau phuakin hih mawtaw inah cina pua hi loin van hoih lo le kumpi galkap, galkap kumpite van pua hi cih mawk tawh mawtaw khat man ngiau inah tu laitak zong a kizang thei nawn lo mawtaw in bangci van kham puak ding cih khawng ngaihsut huai hi maw? Hih a Zo lamte, Zo cih tak ciangin a Zo khempeuh hong huam hi kei na, kuamah a Zo lamte hong khasiat ding hi lo na, CDF Tonzang Zo Mumung i makaih lamten, supporter lamten thuman lo pen na suahkhiat uh zong kilawm vet lo hi. Tua bang khawng na ngeh na suahkhiat khiat vua na om om vua leh no a dinga thuman lo, nang Pasian thu um kisa mahmah khat na hih leh na Pasian thupna bang hiam? Zuau phuak na dia Pasian thu um na hiam? Zuau phuak khat nei leh Pasian in na Pasian thupna a mawkna hi dinga Pasian in dan hong pia ding hi cih pen kinaktel mahmah hi. Pasian thu um na leh zuau ngen ding Pasian in hong deih lo hi maw? Tua mawtaw pen, hih mawtaw na laksak uh mawtaw in pen van kham le SAC te van pua lo hi cih pen naktel mahmah, kinaktel mahmah hi. Tuitum kipawlna, US te laisuahna le Thomas Tuang i kamgenna tungtawnin ah kinaktel mahmah in ah no a langte kamgenna CNA le CDF Tonzang supporter te zong in na kamgente uh pen zuau pia hihna lam kinaktel mahmah hi. Zuau gen nawn kei un, zuau na gen vua leh Pasian thu um ing na cih leh zuau na gen lo ding hi. Pasian thu um keng na cih leh nang ut ut gen in. Buddhist te, Kawlte nang leng in nang danin ah, no danin zuau gen lo hi maw? Zuau na gen leh nang a ding na hamsatna tampi tung lel ding. Pasian awi lo ding, Pasian in bang ciang koih ding cih pen Pasian thu hi. Hih mawtaw vai tawh kisai in ah mawtaw tun zong a kisia hi a, tua sung galkapte van pua in, van kham pua in om ngei lo hi cih pen kinaktel hi. No mawtaw na neih man un ah ahi lo lo, thuman lo teng khahkhia in ah tua mawtaw a la hi cih pen kinaktel mahmah hi. Hih thu tawh en leng Zomite neihsa a deih ngawh ut bangah a la ziau nuam pen kua? CNF a kipawlpih CDF Tonzang Zo Mumung makaih teng hi cih pen kitel pah hi. Khatna. I thu nihna dingah bang om hiam cih leh CDF Tonzang, CNA, CNF te in ah Zomite hong simmawhna, hong bawlsiatna tutan vei khiam lo in ah, tu dong in ah Tuitum khua mite pen a khua uh panin ah hawlkhia, paikhiasak hi cih thu hi. Hih thu pen CDF Tonzang supporter te lam pan a gen tak uh ciangin ah kihawlkhia hi lo in ah gal kikapna khat bang khat om hi leh Tuitum khua lam panin ah hong paihuai manin no a dingin ah gal kikap leng lauhuai ci a kisam hi. Tonzang ah hong bu phei ung, om phei un ci a kisam hi ci-in ah tua pen a zuaupi uh hi cih pen kinaktel mahmah hi. Bang hanga a zuau uh hi cih kitel hiam cih leh USA Tuitum khua kipawlna ten zuau gen lo hi. Lai statement zong thoh khe ngam hi. Tua tungtawn en ziau ding a, leitung Zomi u le naute aw. Tuitum USA kipawlna ten ah lai hong suahkhia hi. Tua lai hong suahkhiatna tungtawn un ah zuau gen ten lai suahkhia ngam lo ding, statement bawl ngam lo ding hi. Amau CNF, CNA tawh kipawl CDF Tonzang te i kamgenna ahih leh A zuau bekbek hu hi na, mawtaw tungtawn panin kipan en ziau leng zong zuau thu kitel luai manin amau gen pen a kihawlkhia hi lo na, a kisampak Tonzang muphei ngawm phion ci a kisampak hi a cih pen a zuaupi hi cih kitel hi. Nakpi takin Tonzang khuangei a om Tuitum pen, Tuitum khuate pen hawlkhian na paikhian na khua uh pan paikhian na paikhiat kei vua le hih khua ah hih khuate pen hamsatna hong tuaksak ding hi ung, hong kap ding hi ung a cih tak ciangin ah Tuitum khuamite khempeuh a khua sung vua teng ngam nawn lo, om ngam nawn lo in ah taikhia mang khin ta uh hi tu laitakin. Ngaihsun ni Zomite, i khua i tui hih banga i nu i pa, i unau, khua zong teng ngam nawn lo, khua zong lum, innte ah zong lum ngam nawn lo, ihmu ngam nawn lo, lungmuanna i khua om nawn lo, i khua i tui pana hong hawlkhia, i gam ah hih bangin i koihkoih lai pen Zomite aw ngaihsun ni. I lungsim a ngaihsun ni. I ngaihsutnate a koih ni. Bangci ngaihsut ding hiam? Hih danin koihkoih mah hoih maw hoih lo cih pen nak ngaihsut huai mahmah hi. Hih pen Zomi khempeuh in ngaihsut huai ta hi. Kinialnial hun zong hi nawn lo, kilangpanpan hun zong hi nawn lo hi. Hih banga Zomite hong simmawh le hong bawlsia, i khua i tui pana hong hawlkhiate en zong bangci ding hiam? Ngaihsun ta ni. Pilvang ni, Zomite aw. I lungsim ah ngaihsun le i khua i tui ah zong kiom ngam nawn lo cih pen na mahmah hi maw? Inn i lote zong kiteng ngam nawn lo cih pen na mahmah hi. Tua bek tham lo in ah CNA te makaih, CNF, CNA te makaih, CDF Tonzang, Zomu Mungte i gamtatna, khua le tui pan hawlkhia bek hi lo in ah, a khuasung vuah landmine, mai ci in ah, Kawlpau hi in ah, ei pau le bom maw, bom a puak kham thei, a lauhuai mahmah bomte pen siah zihziah koih kawikawi hi cih thu hi lai hi. Hih thu en leng, Tuitum khua mite hih bomte in ah puakkham ding, puakkham ding in ah bomte in ah khuasung mite kapzan ding ci a gelna uh hi. Hih bang lianga kihih pen khuasung na lengah bom kisiahsak cih pen ngaihsun ni, Zomi ka u ka naute aw. I khuasung na lengah bom kisiahsak mawk hi, dahhuai mahmah hi. Hihte siansuah hun mahmah hi. Paikhiatsak hun mahmah ta hi maw? I Zogam sung pan. Tua bek tham lo in ah bang om lai? Amau zong Khristian hi ung, Pasian thu-um hi ung, ci buang sam. I biakinnte pan galpang, i biakinn kim ah dumto, i biakinn kim, i biakinnte pan galkap. Hihte Pasian thu-um a i ci thei mah diam? Amau zong Pasian thu-um a kici mah uh diam? Maizumhuai mahmah hi. A gamtat dan uh maizumhuai mahmah hi. Biakinnte susia in, biakinn sungah giakin, zu nekna, sa nekna nei cih pen ngaihsun taktak uh leh Pasian thu-um zong a kam uh pan gen nawn kei leh hoih zaw lai inteh. Pasian thu-um ci a kam a gengen uh leh hih Tonzang CDF supporter khempeuh na kam uh pan ko zong Pasian thu-um hi ung, Shalom khawng ci-a na ot ot uh leh Pasian in na kam tungtawn mah pan un. Na gamtatna uh tawh kilehbulh ahih manin no a ding gu hong suak lel ding hi. A sawt loin Pasian dan na tuak ding uh hi. Pasian thu-um hi ung na cih uh leh hih bangin Zogam sungah Zomite bawlsian om kon la, biakinnte pansan in om kon la, khuasungah landmine-te, bomte siah in om nawn kei un. Hih bang na om lai uh leh Pasian thu-um in zong kuamah nong kiciapteh ngei lo ding hi. Na kam bek uh hi. Zomite hoihtak ngaihsun ding hi hang. Sim le Zo cih zong hong khen kua? CDF Tonzang Zote hi, Zo Mumung makaih teng hi. Sim le Zo cih kuamah in i pu i pate kuamah ei tua khangthakte zong a genkhia om lo in ah, a genkhia kua? CDF Tonzang teng hi. Sim le Zo hong khen amau hi. Ei kikhen a dangte in ah i kam panin zong kigen ngei lo hi. Kikhenna zong kigen ngei lo hi. Hih kikhenna a gen kua? Ngaihsun ziau ding hi hang. Zomite aw, hih banga hong khen lungsim hoih lote tawh i gam sungah ten khopkhop zong lem nawn lo mah ding hi. Tua ahih manin i gam sung siansawh hun mahmah ta hi. Siansawh sawm ding hi hang. Zomi han lungciam ding. Hih bangin ah i gam sungah i gal ei hong that nuamte tawh ten khopkhop pen lem lo hi. I khua i tui ah bom hong siahsakin i biakinnte hong simmawhsak. A mi simmawh danin hong kituat vale biakinn lian hong simmawhsak pen Pasian a simmawh hi. A thuak ding hun lian mahmah ding hi. Zomite khua, Zomite a khua tui hu pana a lawnkhia, a taikhia, a hawlkhia kua? CNA, CNF, CDF Tonzangte hi. Mawtaw zawhthawh thu tawh a laksak kua? CNF, CNF, CDF Tonzangte hi. Na gamtat uh. Zomi tektek hih banga nong bawl uh pen Pasian in no tungah dan hong pia lel ding hi. Kidawm un. Na gamtatna uh no hoih kisa mahmah na hi vale hih pen Pasian in a sawt lo in ah no tungah gimna hong piak ding phawk in. Phawk un. Zomite zong kuakua hih bangin ah om niangnuang nawn lo ding hi hang. I Zogam sung, i Zomi sung, i khua i tui, i mun i gam hamsatna hong pia hih dan ah hong pia den mite tawh bangci tua tanvei i om khopkhop zong Zomite aw ngaihsun ding hi hang. I Zogam sung siansuah ding kisam mahmah ta hi. Siansuah mengmeng ding hi hang. I siansuah khit ciangin ah i Zogam sung nuam pan ding hi. Zomi ong lang pan i Zogam sung, i Zokhua, i khua i tui a mai ong sia a, i khua i tui pan ong hawlkhia, i neihsate ut bangbang ong laksak tu dong 1994, 95 pana tu dong, 2025 dong, tu dong i thuak pen kum bangzah phakin kigim mahmah, kining mahmah, kikham mahmah ta hi maw? Hih pen manlang in ah Zomi khempeuh lungsim ngaihsun ni in ah, i om omna panin ah hih thu pen hoihtak ngaihsun in ah Zomi, Zogam hong bawlsiate pangkhawmin sep hun mahmah ta hi cih pen a kigen hi hang maw? Zomi kuamah peuh, kei Zomi hing na cih leh nang tenna, i tenna, Kawlzang, Mali, Zangkung ei zong, Kawlpi ei zong, koikoi a na teng zong Zomi na hih leh i Zogam, i khua i tui a gal hong bawl, a ut bang vua hong hihte pen i neihsate hong neksak, hong laksak, phal le phal loh tawh kisai lo hong laksakte tawh te i gam sungah om khuan piak hun nawn mahmah lo hi. Kum tam lua ta hi. Siansuah ding hi hang. Zomite han lungciam ding hi hang. Khangthak, tulai khangthak, momnote, tangvalte, khangthakte aw, zong ngaihsun, ngaihsun mahmah un, tha hong san un. I Zomi, i Zogam hong simmawhte tawh omkhawm nawn loh ding, hanciam ding hi hang. I hanciamna Pasian in thupha hong pia ding hi. Hong simmawhte pen ei simmawh masak hi lo in ah, amau hong simmawh masa ahih manin i thukkikna pen Pasian in ei tungah mawhna hong pia ngei lo ding a, i galte i do kul, i hepkhiat kul mah hi cih Lai Siangtho a zan zong hi zaw hi. Tua ahih manin ah tuni-a i kikamgenna mah bangin ah Zomite pil hun mahmah khin, khanlawh hun mahmah khin, i kim i pam ah hong simmawh nuam, i minam hong beisak nuam, i khua i tui hong beisak nuam, i khuaitui pan hong hawlkhia, i neihsate hong neksak, hong laksakte tawh omkhawm nawn lo a i hawlkhiat hun, i taikhiatsak hun tung mahmah ta hi, Zomi u le naute aw. Han lungciam ding hiang, thu ngaihsun ding hiang. Tuitum kipawlna te in laisuahkhiat le Pu Thomas Tuang, Tuitum khuami Pu Thomas Tuang kamgen tungtawnin thuman thudik kitel lo mahmah hi cih pen mutek ding hiang. Tua ahih maninah hih bang lianga Zomite hong simmawhte tawh tenkhop ding lem nawn lo hi. Zomite han lungciam inah i Zogam i khuaitui zunkhawm ni, puahkhawm ni, han lungciam khawm ni cih tua teng tuni a kigen nuam hiang ei. Hih Zomi vai, i gal i sa vai, i Zogam sung vai pen a hun dungzui inah gento zel ni i cih mah banginah tuni tawmkhat a kigento hiang. I Zomi, i khuaitui, i Zogam hong simmawhte i lungtang na inah i lungsim na luai manah tua teng a kigento hiang. Zomite aw, han lungciam inah semkhawm mengmeng ni, i Zogam daihna, nopna tungsak mengmeng ni. Tuate a tun theih nadinginah nang le kei Zomi kuamah ciat nu le pa, u le naute i mawhpuak hi cih tua teng a kigen hiang ei, lungdam hang ei le maw.